Un segundo avión con 38 trabajadores afganos de la Unión Europea y sus familias ha aterrizado a primera hora de esta tarde en la base aérea de Torrejón de Ardoz, en Madrid, desde la que serán enviados en los próximos días hacia su destino final en otros Estados miembros de la Unión. El vuelo, que en esta ocasión ha llegado procedente de París, se enmarca en el acuerdo alcanzado por los 27 a propuesta del gobierno español para que España sirva de lugar de entrada para los afganos que trabajaron para el bloque y sus familias, y su posterior distribución en base a cuotas por el resto de países. El primero de estos vuelos, que llegó vía Roma y que igualmente fue fletado por el Servicio Europeo de Acción Exterior, que corre con todos los gastos de la operación, aterrizó el jueves por la noche con 36 personas a bordo, las cuales serán enviadas a Dinamarca, Alemania, Polonia y Letonia. Todos ellos, junto a algunos de los afganos evacuados en el primer avión fletado por el gobierno y que también trabajaron para la Unión Europea, permanecerán temporalmente en las instalaciones que se han habilitado en la base de Torrejón de Ardoz. Estas tienen capacidad para acoger hasta 800 personas, con espacios diferenciados para mujeres y niños. Asimismo, cuentan con un comedor para 200 personas, zonas de aseo y duchas, y se ha habilitado un espacio para que puedan jugar los niños, otro para lactancia y alimentación de bebés, y otro para atención sanitaria y psicológica.